Undi, kapai marantau pulo sanak bujang, tingkah badan yang sabatang. Di bangsa diri, mangko tabuang, sana ado, raso tiado. Harato pusaku tande di pagangurang. Ala abih tagadai, mama lari antah di marimbonyo. Kini, paasi buyang pai marantau. Biarlah dicubuk musai piti untuknya. Ma tahu nasib lai kebarubah. Ende mudiku bana nasib wayuna. Oh, nasi udin ko ala bayi batang ko. Ah, oh si Jaka ko 500 baru. Si Roy ngalun bayi aja ko. So si kami ala 600 batang. Isuna ko nak punya bayi aja majal ko. Besok ada nambia itiaknya lah. Si Adi ku cek 5.000 kata bayi ada besok onda buruaknya tu dah larian. Ipo 10.000. Ayo, kami datang kau ya. Siap. Pas mana kau mah? Modeko mama piti yang petang ya lo nado dia awak pengantinnya nado. Da iitnya nak iyo kapi marantau. Wak kemanyalang ke mama balik. Untuk kepongkosnya pai. Mudah-mudahan kalau ibarat saki iit di rantau biswa. Biar lawaan sua ga piti mama tu biswa. Onde kami tak utang kau balik sampai kau membayar utang. Iko se utang orang tak bara-bara di kau ha. 10 abatiang nak kau balik tu reaji bisu tak nak patang se tak ada tak bayar di kau lah kau utang lo kau cek lain. Utang kau se tak balik bantiang cek. Kini ba ada kabar haji di kau 10 anak ada balik 5 masalah 5 saji kau utang lah balik ada talo di demo di kono. Kek tangan deh miskin deh kadang-kadang iko di kau. Dari mama nawat sekali ko di pongkos saja di iitnya. Pak jarak bau tak rumah menyusah orang sabalik kampung. Ala badan tagok tapi ndak baguno. Ala di mau tak tu. Kalau awak bangsa itu kalau dak ada piti untuk ongkos merantau dak usah merantau. Banyak nak ke karajoi di kampung ko menolong orang. Karajo orang angkit barang. Ko indak jadi pamadek Labuan Nagari so ampun den. Pilo den kakayo bodeko tuan. Ya lah mak kalau ndak do. Terima kasih mak. DP Assalamualaikum.